sa chute, elle contempla cette terre où elle allait faire jaillir l'étincelle de la vie. Et lorsqu'elle toucha le sommet de cette haute montagne, elle entama une course folle. Faire naître la vie était une tâche immense qui ne pouvait être confiée qu'à une seule petite goutte d'eau. Mais pour tout projet, il faut un précurseur. Elle traça ainsi, dans son sillage, le chemin à suivre par ses sœurs qui n'allaient bien sûr pas tarder à la suivre, et c'est ainsi qu'elle réalisait sa mission avec ardeur, prête à être la première pièce dans l'édifice de la création. De la montagne, notre goutte d'eau allait se répandre au sol autant qu'elle le pouvait. Et par un miracle dont seul l'univers est capable, elle réussit à créer sur cette terre si aride le premier être vivant. Minuscule tout d'abord, puis, au fil du temps, se développant, se formant, se concrétisant. Ses sœurs, Gouttes, l'avaient rejoint, et d'autres après elle, pour l'aider à multiplier la vie.
temps passait, et notre goutte d'eau décida un jour qu'il était temps pour elle de se retirer. Elle s'enfonça alors dans le sol pour arriver dans une immense grotte qui, au fil du temps, allait se remplir d'eau. Des siècles plus tard, cette goutte, qui faisait maintenant partie d'un tout, fut aspirée hors de son abri, se promena dans d'étranges tuyaux métalliques pour finalement venir s'accrocher, rebondir et tomber dans une baignoire. Une baignoire où un de ces êtres qu'elle avait mis tant d'ardeur à créer prenait son bain et jouait. Un enfant. une de ses créations, et finalement, après avoir joué avec l'enfant un moment, fut engloutie avec nombre de ses consoeurs dans le fond de la baignoire. Elle fut à nouveau aspirée et se retrouva dans ces étranges tuyaux, mais cette fois, elle était entourée de déchets de toutes sortes.
Notre goutte d'eau si pure, ainsi que ses petites sœurs, était de plus en plus sale, et elle ne comprenait pas ce qui avait bien pu se passer sur cette terre pour se retrouver dans un tel état. Après avoir traversé nombre d'obstacles, notre goutte d'eau finit par rejoindre une rivière. Et là, elle s'émerveilla de la diversité d'êtres vivants autour d'elle. Végétaux verdoyants, animaux, poissons et insectes. Le tout entouré d'une multitude d'autres gouttes d'eau. Elle se laissa ainsi porter par le courant et au fil de la rivière s'émerveilla à chaque instant du résultat de tant d'efforts et de milliers d'années d'évolution. La vie était bel et bien là, et dans toute sa splendeur. Notre goutte d'eau pouvait être fière. Sa mission était réussie.
C'était bien. Suffocant.